Асхыс аймаандағы Аңхак аалдағы пасталығ школаның туразы 1972 чылдох пӱдірілген. Пу тусха илееде иргілен парған, пір хати анда тыхтағ тоғыстарын идерге киліскен. Полары чізіп сыхханда, оларны алыстырғаннар. Полған ол 1987 чылда. Ол тустаң пеер чайғы сай улуғ нимес тоғыстар ла иділҷең. Пӱӱл тізең школаны пӱкӱлезінең наачылабызарға чарадығ алылған. 1 апрельдең анда килкім тыхтағ тоғыстары пасталыбысхан. Пастағы апрельдең сығара пістің палалар, 12 пала, лесоперевалочный пастағы школазар чӧрчебіс, ниме, уроктар, занятиелер ікінҷі смена полча, 1 частаң заниматься полчабыс. Піске ол школада прай родительге условие пиргеннер, кабинеттер пир салғаннар. Тузында прай азыранча, палалар азыранча, ибзер идӧк уроктар соонаң пісті тузында ағылчалар. Пу наада Аңхак аалда Хазна думазының депутаты Сергей Сокол паза Асхыс аймааның пазы Абрек Челтыгмашев пол парыбыстылар. Чорыхтың ӧӧн пӧгіні — тоғыстар хайди парчатханын кӧріп, паалағ пирерге. Тыхтағ амғы тустағы ӱгредіг тиріглері паза наука программа хоостыра иділче. Ағаа 12 миллион азыра салковай кӧріл парған. Ол ахчадаң 5 миллион материально-техническай базаны наачылирына хорадылар. Школа істі тізең таныбыс иде алыс чӧрібізер. Паза пістің школада ниме, санузел полар. Оолағастарға паза хызыҷахтарға умывальниктер турғызыларлар, раздаточный полар, пищеблок, палаларның алынҷа комнатада азырап турарбыс. Паза пӧзік парған пістің ікі классный комната. Хайди амғы современный прай оборудованиелер турлар, я. Хакасияда паза пір программа тоғынча, ол «Наа школа». Аны хоостыра пылтыр 10 ӱгредіг заведениезіне 194 миллион салковай пирілген. Ӱс школа наачылал парған, пасхалары 1 сентябрьға тимде поларлар. Аңхак аалдағы олғаннар ідӧк наа ӱгредіг чылын наачылалған школада пастирлар.